Kit dano winyo mistake keken, en owaco maleng ni title ne tye ni wot ki poto me dongo ya Acholi bed ma wangi nen pwony. Kilwongo ni Yoko Yali, wariyo wanen kit ma dano obicakke kwede. Mego eno-ni ma dano obedo ni en ladit me alak, adit me alak pol kare ka gin a me cito i Acholi, gin kong kong gityer, gitero yo i nyimgi wek ginen ka gin ma gibicito timo i Acholi-ni tye maber kede ngo pe maber. Ci dong wanenu ladit me alak dong tye apyem. Ber an macalo an aroti, pe aromo mato puk labongo culo kwor. Amito neno ka ce jang pa mag me culo kwor pa dako pa Yoko Yadi tye ikelo. Ber an ni an apwoyo i caa man ma amito neno buru kelo jang aryo-ni. Angeyo ni en ma ocwere en aye jang pa Rwot, ocwalo i akum pa Rwot. Eni dako pa bino gang pa Yoyada, lego Yoyada i bino gang jangi. Angeyo dong latin, latin tye i kelo. Ladit Garang owaco ni, Ni latin ma nongo mwonyo myero okwany ni en etugo ka muce iyoke kacel ki jami ma en nongo mwonyo okwany ni en bene etugo tyen aryo me wiye yo kacel ki latinne gin te odoko gang. Ber an macalo an arwoti dong watyeko mato puk ki yomcwiny. Wangeyo ni obedo i caro-ni nino dwe pyeraryo wan otye ka mito mato pur i dog longo. Ci caro-ni lawil lawang rwot-ni kong yate nino dwe pyeraryo oromo wan obimato pur macalo in ladit wi alok ikel romo in bene iyoko yat okel romo wek wan ongol pur wek wan otyek yomcwiny i kinwa. Kit ma Rwot owaco kwede, romo kigero, kigero romo pa dok kacel ki romo pa dok bene dong kigero, man pud dong tye amito cakke ki dong nongo. Aneno naka kom kare bene two, pol kare ka kimako puri, jami tekwaro weng ginyuto oko. Yat aneno kikunyo tye iye, yakwara, kongo bene aneno kongo kwero tye i akwara, mego eni mukene eni kongo pa dok, eni ma cung eni kongo pa codi. Wanen kit ma mato pud tye ka wot kwede ki gam lungo. Ber ange ni wan obedo i kin miroke. Ma nongo wun macalo ilanga wubedo i loka, wuneno wang pii eni-ni ma tye-ni, myero dano weng wun acol wudug jo otungi, yo oyac odug bota. In macalo aloke obed kunnu, okel kwena ni waya pa lok ibin kany, waya pa col ibin, tingu kwena ni obin oketi wek wun wukwe cwinywa. Aya oten wiwu iye. Lawang Rwot bino ni kwena mi jo no mato weng. Wun wungol ki alek oyoto ikelwa obulo wek wan olar cawa. Woko yac dog ya. Ladit me aloko okelo ringo, kanye ki gin okelo ringo kun aloka, aneno ringo ki dong oko. Ladit me alak jangolo ringo, waya pa alak bene dong tye atera kacel ki waya pa coli bene dong tye atera. Gumito kwena kit ma Rwot owaco ni gumit kwede. Aneno ringo dong oko, ringo dong kitye ka bulune, mac aneno dong tyelo. Eyo, adit me alak tye ka bulo ringo, ringo angeyo ni dano weng obimuro kacel i dam lungo. Wanen ngo ma dit me alak tye ka timone, obulo ringo, onyo ringo i agwata, adero dero pa alok tye tung botgi, dero pa col tye tung botgi. Rwot owaco wa ni en myero enen ringo-ni ka obole kakare. Rwot okwanyo ringo pa alok kacel ki me kacol otaro. Wanen ngo ma tye ka timme. Oyot okel pala wek opok iye, dano weng dong obin ka mwodo ringo. Lawang Rwot bino wang ringo oyoto. Aya, dano ducu weng dong kong dong okwany ringo nyo ocuto. Ber ange ni ca nino ni wan dong omato pud woko dok wangolo romo dong wacamo woko. Wan dong kome wabikweyo cwinywa ki odero-ni. Ca ange ni wan olwenyo lweny matek ki tong. Yo yac iketo tong? Lweny bo lwenye ki tong eni-ni. Tong ma kilwenyo kwede, agomo wiye adwoko bot alok. Myero alwenye dong ki koko. Wang ceng dong bitero, odero, wek lweny dong pe omedde ki tonge. An adwoko tong pa Acholi bot alok. Man eni ni, wunen kit ma tye kwede dok remo weng tye iye. Angeyo ni agomo wiye adwoko bot Acholi wek bene lweny dong ogik ogik maber. Tong eni ni adwoko bot Acholi. Wan dong wabikweyo cwinywa ki dero ni eni ni, macalo in ladit wi alok, kobedi alok pi ngeyo leb ma an awaco.